Ta un honor pa representa Aruba na e momento importante aki. Nos a caba di hiba un conversacion cu e presidente nobo cu mañana ta wordo instala, señora Laura Fernandez, un señora hopi simpatico cu ta hopi decidido den kico e lo ke haci pa Costa Rica y nos a aprecia e oportunidad di por a intercambia un rato di pensamento ariba e relacion entre Reino Holandes y Costa Rica, pero tambe e relacion entre Aruba cu Costa Rica y nos a sinti di biaha e calor tambe poniendo Reino Holandes den e contexto tambe di tin presencia aki den Caribe, Sur America y Centro America y esey ta haci nos como Reino Holandes algo unico pa locual ta e paisnan cu ta yega awe akinanan, cada un tin nan aspecto. Nos tin dos aspecto, nos tin un aspecto di un presencia den Europa, pero nos tin e aspecto tambe di un presencia aki den Latinoamerica.